Him don't buy it. King do not buy di house. Mi nuh nobody go seh a bad mind, mi bad mind nobody, mi nuh bad mind nobody fi no house a bloodclaat. Mi nuh bad mind nobody fi no house a pussyclaat. Mi nuh bad mind nobody fi no house. Cause a nuh buy him buy dat. Him nuh buy dat a bloodclaat. Yuh need strong document fi buy house. And him nuh have no strong document. Him nuh have no strong document fi buy no house. No call, hey, come off a dis, weh yuh call so good. Lick out batty mackerel name over dis bloodclaat. Hey, no, hey, gyal, mi block yuh, yuh know. No call no dead name over dis bloodclaat. Yuh a bad mind, mackerel bad mind. Cause mackerel all along, mackerel did a cuss man before. When mi did a talk before, mi love her, mi did a bring down dem before, a seh Lily P fi get di help. So mackerel nuh bad mind because she haffi move from which part she deh. Cause she nuh know if di bloodclaat stay. So that's why she bad mind.